Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Ibu. Ibu. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya, Ibu di? Namu de gaga dui, Ibu, iya ko to sehat. Cocok ni ga. Kira-kira kegai tapilei? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Ye? Oh, manenna ni. Manenna ni. Ya ko bicara dui na ibu-ibu. Jawaban, podo. Iya, makanja Ustaz, to sehat na mega to dui. Alhamdulillah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Lettu kita tette siaga mattaksiah, ya, perjanjian memang ni. Ye. Jam 11. Hai, melo mabbuno, Ustaz. Tette asera to paja na di jam 9. Salah di? Oh iya. Magai? Tahaki kalau tu tette 10. Ayo, Bu. Tahaki kalau tu tette 10. Idi pa tahamoki. Ya ko tahaki tuda-tuda ni melo karriwaya. Melo bolaku. Yang istimewa pada malam ini adalah iyana tuda-tudatta i kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Oh, Pak. Oh, tinro maneng. Oh, Pak. Semangat ki ji, Pak. Tuli melo ki maitta na idi de to semangat. Maga manero ko serius ki maccarama, Pak. Saya berapi-api aku. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah takziah di mana? Alena monri. Baik, Masya Allah. Oh, Pak. Iyana tuda-tudatta iwanniewe, Pak, Ibu, kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Engka dua tuda-tuda napurio Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Tuda-tuda nasaba nyameng kininnawa. Mappabottingi keluargae. Engkaki sipulu-pulu, Pak. Iya, tapi tania sipulu-pulu maddomeng, tania. Sipulu-pulu ki nairampe yaya'na Puang Allah Ta'ala. Itulah pengajian, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Sipulu-pulu ki nairampe aya'na Puang Allah Ta'ala, irampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, iyana tu tuda-tuda napurio Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iyana tuda-tudatta iwannie, Pak, tuda-tuda nasaba sara kininnawa, lele lo ri pammasena alena pajjunaite. Ya, cocok? Oh, Pak Jumadi. Iya, yang penting engka juna. Lele lo ri pammasena alena Pak Jumadi. Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya. Engkaki tuda-tudang, makkeda Nabitta, iyana tuda-tudang napurio Puang Allah Ta'ala nasaba magi, narampe aya'na Puang Allah Ta'ala, narampe toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakiriona Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika. Kat! Makkeda malaika e, "Sami'na wa ata'na," iyaro parenta. Weh, malaika, engka tu atakku e okko cappa, cappa batu e. Sipulu-pulung itu maringkalinga nasihat agama naseng Puang Allah Ta'ala. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Makkeda malaika e, "Siap, parenta dilaksanakan, Pak." Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak, Ibu. Pak Besti, malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini. Tidak hanya hadir menyaksikan, tapi juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkai maringkalinga nasihat agama okko cappa batu, Pong. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Depa tasalai onrong tudangetta, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Njo pa tasalai tu kaderata. Tasamutu disanga njo. Oh, de gaga tau mangan, tai mangan di te. Oh, tai. Depa tasalai onrong tudangetta, Pak. Depa tasalai kaderata. Pura yaddampengi ni sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa, Pak. Kehadiran kita di tempat ini, inilah yang istimewa. Ya apa je tu ceramah agama? Ya lemmo je tu. Ina tu ni biasa engka tau yo bio ko benena opa. Makkeda lakkena maga si kuje, tolo je tu matasia, kenro je, ko bolana Pak Jumadi. Ai, lonakko. Ya lemmo je tu tuli napakkoli-koli ustaz itu. Kenapa? Makkeda benena tellona ji. Ai, ikona. Asalana mokka ko ustaz e. Makkeda benena sipoji ko ka. Ustaz besti nappa natama ko cappa batu isi. Makkeda lakkena, he, udangi tu ustaz besti tu. Kullu nafsin zaikatul. Tapala mate, iya, iya, Pak. Mage tapala mate, anak-anakmu piyo bini lo matasia. Ale maneng panada masiga ina, ina. Matinro gamai, Pak, maitta ka matasia tu. Anak-anak mopi no bini indo tariolo, Pak, Ibu, de? Oh, Pak. Ana talo matasi ai aja na jadi ais. Ita bawa mil ka cula. Talo mandi beppa. Oh, iya ko natappuan ni beppa indo ta. Oh, lupa ni. I, kalau mana dia tu masongko, dia tu masolara. Atau na solara lampe maksudnya. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, iye, maka segeralah beristighfar kepada Allah. Iya ko iyaro engka laleng ko atitta pa engka ko pikiratta ka, iya le moje tu tula pakkoli-koli ustaz e. Iyaro agamae, Pak, Ibu, ipakkoli-koli memang, Pak. Opa. Opa. Iyaro agamae ipakkoli-koli memang, Pak. Ipakkoli-kolingi lagi na malilu ki tu e, sodding. De to gaga seng sodding tabe. Oh, de to. Ipakkoli-kolingeng ki tu lagi na malilu ki, apalagi aku de. Na iyaro agamae ipakkoli-koli memang, Pak. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Oh, Pak. Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana ki? Kocap anu menralo? Tahu. Nabi Nuh alaihi salam, Pak. Ya. 900 tahun berdakwah. La ilaha illallah, hai kaumku, jangan engkau sembah selain Allah. Lette si bajanna, "Weh, kaumku, la ilaha illallah, sompai Puang Allah Ta'ala. Aja mupaddua Puang Allah Ta'ala. Weh, sompai Puang Allah." 900 tahun, Pak. Jadi itu cara mai pakkoli-koli memang, Pak. Iya. Ipakkoli-koli ku tu lagi na malilu ku ti. Apalagi aku di. Yang istimewa iya napae. Kita hadir datang di tempat ini, Pak, itu adalah bekal untuk menuju kematian. Wedding jaji, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kehadiran kita pada malam ini, inilah yang akan mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Kan jatuh sadi pulai. Ye? Mecakke kiri. Naseddi tuji na pallo sase mecakke, co, ceni tudang-tudang iji. Nggih, Pak. Tottongi gora-gora topi. Na de' muna gaga perasaanna tuan rumah makkeda mamminnya ni kasi tappana ustaz, alangi kipas. Si, siapa? Tuli melo maitta. Apa paitta na? Ame jadi kalefa e. Harica ni. Tapi ya, engka mo ke kipas ko cappa batu engka mo? Iya ko de' gaga jana. Iya, tapi tetap dikucurita baja tu. Insyaallah besok saya di Pangkajene, Pak Tasya. Iya, bela muka. De' to nossengi cappa batu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, semua yang hadir, Yang ada di sekeliling kita malam ini itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Makanya tabe, Pak Ibu. Ya ko tamaki masigie, tabe, mapparengngerang, Pak Ibu. Deh. Ya ko tamaki masigie, tabe. Aja kita mangongko onrong. Sama lagi, setiap yang kita tempati bersujud itu, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Semua yang kita tempati berbuat baik di dunia, itu akan menjadi saksi, menjadi sabbi matu ko ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya ko tamaki masigi aja kita mangongko onrong, deh. Udi? Itu kan mangongko onrong. Itulah gunanya ko to massempajang sunna pato lette-lette. Allah. Pura siki baru salam, lette siki cedde. Artinya apa? Semua yang kita tempati bersujud itu akan menjadi saksi di hadapan Allah. Itulah hikmahnya. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Iya. Terutama nah masalah matiang. Nasaba madalan ni wenni. Wih, setengah ni asera lewat. Maka? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Apa kata Allah? Hei, jamaahna Masjid Makmur Cappa Loka. Jamaah. Weh, jamaahna Masjid Makmur Cappa Batu, kata Allah. "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Kenroko melo lao. Kemana engkau akan pergi, kata Allah? Yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikuti. Oba. Oba. Aja netello ya matiangnge. Oh, besti. Aja netello ya matiangnge. Biasa toji tu ibu-ibu e, iya bunda-bundaku e, ko masussa-sussa ni pakkalinonna, biasa ni massu adanna makalellai. Ai, iya ko makkoni sussa e, ulebbireng ni matewe. Biasa ki, biasa ki. Mengaku ni, mengaku ni, biasa ki. Iya. Tabe bae, Ibu. Oh, besti. Iya na ada-ada ewe nacciangi agamata, Bunda. Iya. Bahkan madosaki, aja netello ya matiangnge. Nasaba magi, yudrikkumul maut, kematianlah yang akan mengikuti kita. Mohon angkat tangan kita kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh, Puang, iya ko mega deceng napapole iya totongengnge tapatuoka, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi nayakia ko mega deceng napapole amatiangnge, idi mani, Pak. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Sekali lagi. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah ibu-ibu yang hadir ini, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya Rabbal. Maccahaya mana dewi tatapata, Bunda Besti. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Cahaya salawat. Tapi Pak Ibu, aja kita cari biang isi salawat. Jangan pernah memandang remeh itu salawat, apalagi bulan Muharram, Pak. Kita dianjurkan di bulan Muharram ini banyak bersolawat. Salah satunya bersolawat, Pak. Apa tu disanga, Ustaz? Aga je yaseng salawat, Ustaz? Kega ini je bangsa yaseng salawat, Ustaz? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Meloki pakekangi Sayyidina. De tapakekangi Sayyidina. Akan jawab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Ustaz, ko sisemmi? Cocok mato. Allahumma salli ala Muhammad. Ustaz, engka ga salawat ponco-poncona iyaro, Ustaz? Engka. Sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, engka mopa ga laing-laingnge, Ustaz, magampang-gampang iya apa, Ustaz? Sallu alaihi. Salawat mato sanganna tu. Engka mopa ga salawat ponco-poncona, Ustaz? Engka. Sallu ala nabi. Ustaz, engka mopa ga salawat ponco-poncona iyaro, Ustaz? Engka mopa. Lakuttu. Tateppu bawang ni asenna Nabitta Muhammad. Tabe to riolota, Pak, Ibu, yakko mabuang yappona apa tu nasanga? Eh, Muhammad, mahagi appoku ro? Tuli Muhammad napau. Engka nangkalinga magaruru. Eh, Muhammad, aga ro? Tau riolo. Wajar tau riolo malampe umuru'na, de gaga alasanna. De napallasa tau riolo, magai sikkiri'na ko Puang Allah Taala luar biasa. Muhammad selalu napau. Ya, pui di makkokkoe nappai 35 taung umuru'e. Kombinasi ni lasai. Komplikasi maksudnya. Ini mani patut dia. Masya Allah. Tau riolota luar biasa, Pak. Mabuang yappona. Eh, Muhammad, appoku kasi te. Berzikir dengan tidak sengaja. De gaga sikolana tomatoatta riolo, Pak, Ibu. Tapi zikirnya luar biasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita kata caribiang. Perbanyak selalu berselawat kepada baginda Rasulullah. Apalagi khusus di bulan Muharram. Iyaro amateangnge, Pak, Ibu, de namakkita tau malasa, Pak. De namakkita tau matopa. Bennengngi tau malasai mate, tabe mate manenni toi okko rumah sakit. Tapi ternyata bukan, Pak, Ibu. Ya. Iyaro matewe de to namakkita tau matoa. Bennengngi tau matoae mate, Pak. Maittani matena. Maitta. Tapi tania to malasai mate, Pak. Tania to matoae mate, Pak. Walikulli ummatin ajalun. Yakko nadapini ajalanna, makkeda Puang Allah Ta'ala, setiap manusia ada ajal, ada batasnya. Jadi, iya tu yasengnge ajaleng batas. Tapi ipabbasa Ogi ini di iyaro biasa. Oh, nadapi memang toni ajalanna, padahal bahasa Arab itu. Iya, ajal itu adalah batas. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," yakko nadapini ajal pura napattentui Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding ipamon. Iyana naolalena tomatoatta e, almarhum Pak Jumadi, Pak. Namu pekkogi batena mappoji bainena, kenre bainena. Namu pekkogi batena mappoji ibu ewe, okko Pak Jumadi. Iya. Tidak akan bisa memajukan dan mengundurkan, Pak. Namu pekkogi batena mappoji anakna, wijanna, "Eh, Puang, aja jolo kasi muale kasi bapakku kasi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni." Magi, nadapi ajalanna. Persoalan mati, Pak, Ibu. Ih, okko mututu jokkata, jokkata, ih, naumung kasaki. Ui, mangokko masih. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wih, ini suruh mati. Kamu koro, Pak, Ibu, di? Ini ga mati. Baru-baru moje mammotoro ko te. Engka pura mundang apa matasi. Halo, waalaikum ustaz. Waalaikumsalam. Kamu ga tutta iro tiruan ni araba ya napa? Iya, insyaallah. Ya, ustaz, we, herang aja mi tero kasi bali boleh. Karena ka, ai aja tu herang ya, ko mate na sangai herang. Maka, ai herang, maka, apa herang ya. Baru-baru moje kasi lalo ko tiolo boleh ustaz sih. Lo mi kasi masessa okko sesena tappa solla na mate. Iyaro paherang, Ustaz. Makkeda, "He, he, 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 Pak, he, halo, halo, Pak. Aja to herang ya ko matianna." Pekko jadi ku herang, Ustaz. Na depa ji ku salah ya, deng. Baru-baru lalo kasi olo bola, Ustaz. Lo mi masessa okko sesena tappa solla na mate, Ustaz. Makkeda, "Halo, Pak. Iya mi naweddikki herang, Pak. Iya ko mittani matena lo masessa." Tapi iya ko tau tuo lo masessa na tappa solla na mate, itulah yang ditakdirkan oleh Allah. Iya. Apa dia? Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yakinlah, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, kita semua ini akan mati. De' menerus makkeda niga yolo. Idi ga yolo atau iya ga monri? Maka? Ibale sibale, taroni apa i monri? Idi yolo. Yang jelas ko nadapi ni, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Iya ko nadapi ni batasna, de yulle cancel i, Pak, Ibu. Iya. Melo ko pamaju, de mulle, melo ko pamundur. Iya tona tu sipa'na malakal maut, temmappisabbi sibawa temmappatan. De na mappisabbi, menengi mappisabbi ko Pak Jumadi. De pa namate Pak Jumadi. Di, kan ji ta semua. Pasti makkeda Pak Jumadi, "Oh iya, aja dulu hi. Sapa-sapa mu jolo ko tu." Iya, Pak, di? Ayo, ayo, ayo. Sapa-sapa mu jolo ko tu. Cuma nomor aja itu. Mattongka itu nah. Iya, coba na tahu-tahu, Pak, di. Coba na mappisabbi wi, sijillo-jillo tau, Pak. Pasti alena mapai ko lawi toi wi, ni kasana mapai. Pak Yunus, kana jewi ta satai. Makkeda, "Makasih saya Pak Yunus." Yang kan itu pi malu malah nyawana. Sijillo-jillo tau, Pak. Tapi sipa'na malakal maut, ya ko nadapi na jalan. Narampukana ko. Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Itulah sehingga tabe Pak Ibu, insya Allah. Alena almarhum Pak Jumadi, ye demi Allah, beliau adalah husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ustaz, kenro je musesi, so tato je iya Ustaz, na de je tu musuh senge. Buktinya, siaga eganna tau hadir Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan. Ini membuktikan bahwa beliau adalah orang ba. Cuman na tamajaci ya. Tapi cuman na tamajaci Bapak Jumadi na de je tolo koi Pak. Iya. Pasti makkeda yumungkan ko masigi. Tabe Pak, ya ko to parapura ki massempajang Isa, lo ki tudang-tudang ko to mattacil Pak Jumadi. Pak Jumadi. Tau pekerjaan sipa'na. Tapi tidak, Pak. Ita mani bawa tenda, ya melo jero kapang mattasi Pak Jumadi, tolong ki. Iya. Agaro? Pada jasa di kona kode naki pulia sama kare papisani, Ustaz. Hah? Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, alena Pak Jumadi, Pak Ibu, tabe, enjona mate. Apa? Alena Pak Jumadi, de'na mate. Ipalette onro ami okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Beliau ini hanya dipindalamkan oleh Allah. Karena semua manusia, Pak Ibu, idi maneng yang kai hadir, awalnya dari alam arwah, alam roh. Tidak ada yang mengetahui berapa puluh tahun, berapa ratus tahun, berapa ribu tahun kita di alam arwah. Yang tahu hanyalah Allah. Idi maneng yang kai, Pak, dari alam arwah manaki? Atau engka pole alam gaib? Dari alam arwah dipindahkan ke alam. Oh, Besti. Oh, mati. Oh, Besti. Dari alam arwah dipindahkan ke alam ra. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari, Besti. 10 bulan 9 hari. Apa je paling kosong? Ih, si salah cek deh, mi. Tapu terabang. Oh iya, 9. Iya. 9 bulan 10 hari. Engka to 9 uleng, di, madi? Engka to 8 uleng. Engka to 7 uleng. Engka to 2 uleng. Purana botting. Dari alam rahim, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Dari alam rahim dipindahkan ke alam, ya mote, alam dunia. Iya ne, yonroi makkoke, Pak. Dunia. Dunia itu bahasa Arab, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Dunia itu bahasa Arab, Besti. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi, de memang to tau, mai tau kolino, onjo. Degaga. Bahkan apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku komi antara 60 dan 70 tahun. Okomi pae. Umuru'na ummaku naseng Nabitta. Kalaupun ada yang 70 tahun, bonus mani tialengi ko Puang Allah Ta'ala. Bahkan makkeda Nabitta, 60 sampai 70 tahun, benneng ase ki, Pak, Ibu, ase. Oh, Pak. Ase. Ase. Iya, padi. Bobo. Makkeda Nabitta, umur 60 sampai 70 tahun, benneng ase ki, Pak, Ibu. Sangki-sangki. Nah, kuang pae. Saya ini meruta. Iya. Ya? Ade, ko mateppe. Iya, ko kuita, kenapa ki 40 tahun? Iya. Malolo pulana ki je kuita. Masya Allah. Weh, 80 tahun umuruta. Jani umuruta. Menghampiri 70, 60 lebih. Sangki-sangkingan. Mitau ladde. Anyo iya tau, mitau. Mitau ki ga mate, Pak? Apa? De iya tu cia mate, Pak, mitau mi. De iya tu cia mate, apa je tu mate? De iya tu cia, mitau mi. Mitau ki namaga. Makkeda kalalo, eh, Puang, iya aja jolo kasi, Puang, de pa je tu pura botting, Puang, eh. Kan mitau ki asenni. Makkeda toni anak dara, aja jolo kasi, Puang. De pa je tu pura malakkai. Makkeda to janda, aja jolo ji. Mega ka janda, kan? Takka, takka gare jarine. Maka rewai baru-baru ni, kan melo nallagai ni matu, ananai galungi nallagai ni ro dare, nallagai ni ro to matu, ko to matu iya aja jolo kasi muala nyawaku, Puang. Nangkalinga siseng enakna makkeda anakna, "We, Pak, de na mereka ko mati ki mega moki je bagi." Anana to de to gaga binturunna. Masya. Jadi de tu cuma mate, Pak, Ibu. De, mitau mi. Mitau ki nasaba magi. Kita merasa bekal kita menuju Allah belum baik. Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dari alam dunia Allah pindahkan ke alam Paling panana. Dari alam dunia dipindahkan ke alam bar. Iya nanonroi alena. Almarhum Pak Jumadi. Alena Pak Jumadi malam ini di alam barzah, Pak, Ibu, ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Iya. Tuda-tuda camani alena almarhum. Weh, kanja pakaje pale onroangnge koe we. Sayang, inde maki. No bini bainena. Weh, sayang, koni he sayangi. Wih, kanja paka pale onroang koe sayangi. Ona. Ono maina. Kanja paka onroang ko. No bi manenni bali bolana. Oh, balbolo, lumayan. Bali bola. No bini parewana masigi. Nabi tona ki Pu Imang. Melo toi lolos Pu Imang. Tapi yang tersirat dari beliau, apa kata Pak Jumadi? "Weh, nak, weh, baineku, weh, bali bola, weh, sininna silessurekku engke ku Capak Batu, sebelum engkau seperti saya malam ini," kata almarhum. Pakanjaki memang ni ampe-ampemu okko lino. Kalau bagus engkau lakukan di dunia, maka kau akan merasakan kenikmatan di alam. Iya. Itulah sehingga kata Rasulullah, apa naseng Nabita? "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena Pak Jumadi. Ri wettunna purani idio, ipawalungi alena almarhum, lalu kemudian isampajangi mi okko masigita. Ri purana nasampajangi, engkani anakna, engkani amurena, engkani sapona, lo makkai nabawa, melo nabawa lao kiburue. Kata Pak Jumadi, ini dalam hadis Rasulullah yang sahih. "Qaddimuni, qaddimuni." Eh, amure, sappo. Pasigaki na, pasigaki na, pasigaki na mubawa. Iya ko tau makanja sipa'na, Pak Ibu, naillau yokko keluargana makkeda, "We, sappo, we, ana, pasigaki nak mubawa. Aja na muponroka." Bahkan riwayat yang lain, sementara disemayamkan alena almarhum Pak Jumadi, dia sudah minta sama keluarganya, makkeda, "Ina, aja na muponroka. Pasigaki na mubawa. Urus jenazahku," kata Pak Jumadi. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Yang kalinga na perjalanan hidupnya almarhum, Masya Allah. Massempajang itu ya ko cappa batu nassabaki, alena nasaba magi natajeng wattunna sempajang. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Oi, Bu. Oi, Bu. Oh, Besti. Tasemo diaseng koro-koroang? Tasemo? Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau koro-koroang mate, tau maja sipa mate, pabbiccekang mate, ai pabbiccekang koro-koroang asenna itu. Makkunrai tuli nagarra-garra lakkainna, koro-koroang itu. Itu kan makkunrai tuli nagarra-garra lakkainna, Pak. Oh, Pak. Amega? Tabe, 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 Bunda, tabe. Tennaki, Pak, tennaki, Pak, kue waki onne. Oh, Besti. Tabe mapparengngerang. De nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna. Dosa loppo. Woi. Woi. Dosa loppo. De nawedding maloppo saddanna makkunrai nagarra-garra lakkainna. Wih. Dosa loppo. Wedding mo maloppo saddatta yakko lakkai ban. Layar sentuh, Pak. Pole kenroko. Ika bibi masukna layar sentuh. Iya. Wedding mo, tapi iya ko de, Bunda, tabe. De nawedding maloppo saddanna makkunrai, okko saddanna lakkainna. Dosa loppo. Koro-koroang. Matanrang matoje itu tau koro-koroang. Ko engka tu macommo-commo ton. Tayo, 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 tayo. De, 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 de. De, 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 de. Ceplos, Kak Besti. Hai, iya, salama itu doko. Salah, salah. Salama, Ibu Daya. Oh, Besti. De naweddingi garra-garra lakkai, Bunda, di. Ustaz, na de sisi ga na jama-jama, Ustaz. Namu de gaga na jama. Ustaz, si matinro-tinro na, namu melo matinro, apa mulele lettu ele. Aja tu micai. Aja tu micai. Itulah ujianta, Bunda, ujian. Makkadai uranewe, wah, cocok ya Ustaz, yuk, yuk, ko cappa batu ya. Padi? De na cocok, Bunda. Ai, mapa nangka makkoro, Ustaz, tabe tangkalinga, Bunda, di? Patakkalamui jelaskan iya, kayak. Pada wita ko lettu kita 10 wanni iya. Tabe, oi, Bu. Oh, Besti. Mapa nangka de nawedding gara-gara sasi matinro-tinrona mi de sisa jama-jama. De nawedding. Magai? Iya tu idi makkunrai malomo kita massuruga. Aga lomona, Ustaz? Cukup massempajang bawang naki, Bunda Besti. Namu de tu massempajang sunnah. Yang kedua, appuasa bawang ni ko uleng Ramalangnge, namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, yang jelas taat kepada suami, masussa atau magampang? Iya, magampang, pau tuli mugarra-garra lakkaimmu. Itulah kemudahannya seorang istri masuk ke dalam surga. Cukup sholat, puasa, taat kepada suami. Taat kepada suami. Idi uranewe, Pak, wih, opa. Apa? Mawatang kita masuk surga, Pak, susah masuk surga laki-laki, Pak, susah. De napada makkunrai massempajang ki, Bunda, de na massempajang bapak e. Noco alan, Bunda, noco alan. De na masalah. Tapi idi bapak massempajangi, de na massempajang ibu e. Ipalu-palui ki, Pak. Massempajangi, Pak, massempajang ibu e, tapi de na massempajang wije. Ibalender ki, Pak. Susah laki-laki masuk surga. Harus bertanggung jawab. Jadi makanya tahu, Bunda, dosata itu bapak e pertanggungjawabkan yakko yolona Puang Allah Ta'ala. Natanggungi dosata tu lakkaita, Bunda. Natanggungi. Makanya hargai dia, muliakan dia, aja mugerra-gerrai. Angkoro masukku. Kenapa? Karena dia, mereka-mereka ini yang bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Jadi aja mugerrai, masigai mate ko tuli mugerrai. Lemah jantungi. Dia kena apa? Apa? Nah, lemah jantungi. Tasaka mai tu di makkunrai ko manennaki, manennaki, nah, lemah jantungi gitu. Masiga mate lakkai. Aja. Nah, iya to na makkunrai makkukue, Masya Allah. Terlambat cedde mi lisu lakkainna. Napudanna nan, loko konciro palai ro, loko konciro pintue. Kunci manengi. Tama ko kamar ko e. Wih, sakka pa. Kani kasi lisu lakkainna. Oma, makkeda anakna, "Mama, mama, ada mi bapak." Bilangi, "Oma, ai, aja bukai." Ceh, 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 ceh. Nappita tongeng kaddona ko yolona anakna. "Sayang." Makkeda anakna, "Mama, mama." Bilangi bapak, "Sayang." Aja mako bukai. Woi, bukai. Mau. Nappani nabuka. Napudangngi anakna, "Wih, buka ko coba, buka ko coba, mare bapak." Kada sisengngi anakna, "Ai, taku ka saya mamakkitami." Wah, woi, nappita sikadole nabuka pintunna. Ki. Marekkai pintunna. Ki. Pakai ko. Wih, makanya. Nangkalingaki bali bolae. Ai, ko memang to. Ita pokoknya mau kakai, we aku tak contoh di rumah ini, mau suara. Polisi ko apa kerja, polisi ko apa cerita itu, polisi ko. Iya, mana nih? Makanya laki naik. Mateni lampue, tuo mopi radio e, manenna mopi ha. Radio pokka maneng. Daya tania-tania koe we. Iya. Iya, kote. Iya, ko pangajenne. Oh, baja ko pangajenne, makana ko cappa batu baki. Baik, Usi dan jamaah yang dimuliakan. Oh, Besti. Tapi Bunda di, mapparing arrakka ya. Appalang loppona makkunrai tania okko sempajanna monro. Tapi, deh. Appalang loppota Bunda Besti, tania okko sempajatta monro. Appalang loppona makkunraie, tania okko puasana monro, tania okko sedekkana monro, tania okko hajjina monro, tania okko umrana monro. Iti, iti, iti. Appalang loppona makkunraie. Kenroi monro, Sas, appalang loppona makkunraie. Engka yokko bapak-bapak. Suami, Bunda. Oleh kenro si Ustaz, tangkalingai, Pak. Bu, tangkalingai ceddemi. Pole kenro aja, Ustaz. Makkeda iyaro appalang loppona makkunrai engka ko bapak e. Satu, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Masya Allah. Natongko-tongkokang anrena lakkainna. Biasa maneng moki, ya? Aja na ditanai bapak e. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, jangan kita tongko anre, Kak. Ya. Ai, oh, Pak. Ya, sama kita tongko anre, Kak. Oh, biasa to, Dek. Ya, pui tap koewe, iya, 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 koewe, anu, matarru maneng mo kita, iya, mi koewe, mi tau maneng kita. Pada itu kong kemana bini ini ke. Masya Allah. Apa? Adi? Oh, Besti. Barang siapa seorang istri, natongko-tongkokang anrena lakkaina. Okko yana sena mejange, engka lakkaita pole tasi'e, Bunda Besti, engka pole okko dare'e, engka pole okko kantoro'e, engka pole okko galungnge, nanre tu nanre tapassadiangngi, apa kata baginda Rasulullah? Pahalanya istri itu pada appalanna kalau dia melaksanakan haji dan umroh. Apa? Besti. Haji dan umroh. Pole manenni ke Mekah? Pole manenni Mekah? Passadia bawanni anre lakkaitta. Appalanna tona jolo appalanna. Iya ko nanre itu nanre tapassadiangngi, maka seorang istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umroh. Apa? Yang kedua, apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Oh, Besti? Wae rinung. Iya ko de' gaga susu teng, iya ko de' gaga teng. Iya, susu. Kopi. Iya ko de' gaga kopi. Cukup wae pute na Bunda Besti, wae pute. Tongko-tongkokang iko yase'na mejangnge, Masya Allah. Engka lakkaita pole tasi, engka pole ko dare, engka pole ko kantorona, nainung itu wae tapassadiangngi. Kata baginda Rasulullah, itu pahalanya seperti melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Hei. Oh. Biasa mo? Riolo, biasa tu nasa de' biasa tu. Riolo mi apa? Wita indo kuro, engka memang tu kacana tu matoa mau setengah meter. Maloppo. Riolo, riolo de'. Iya makkoke de' naga. Ternyata pahalanya luar biasa, Bunda. Ya apa makkunrai makkoke yang ke kasi lakkainna pole kantoro, yang ke pole kota si. Oma! Kenroki jatu. Wih, nagorai siseng lagi. Engka ki jai mabbali bola e, ko bolana waddemmu e. Waddemmu. Wih, loi mabbali bola ko tu suwali. Makkeda lakkainna. Malupu ki je. Wah, sayang, onnangi mopa tu ele, engkani tu anremu tu ko rice cooker. Engka tu akkajua sibawa pakanreangnge ilalang itu, engka tu lamari biasa mupenrekang 20 tahun yang lalu, lamari bonnyai, engka tu ilalang okko tu. Ko pura ko manre bisai pennemu, ah. Buh. Gaga makkunrai, makkuro pa ko cappa batu? Hah? Ami tau. Tabe, tabe pae, iya ko engka makkunrai makkoro ko cappa batu, Pak, millau tulung, aja tasalai, Pak. Aja tasalai, Pak. Aja tasalai, Pak. Tambai. Masya Allah. Oh, Besti, itulah pahalanya istri. Cukup menyiapkan makanan, minuman suami. Alhamdulillah. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai, Ustaz. Wedding gaga lakkainna bali bola passadia nganre, Pak. Tania appala taruntu, Besti. Abala. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tolisu si, tolisu si, tolisu si. Jadi, makanya Nabi tahu, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koro mate, tau mega bombe'na mate, wah. Ibu. Ibu. De' tu gaga bombe'ta? Alhamdulillah. De' gaga mengaku. Tabe, tabe, Bunda, mapparingerrang kadi. Iya apa juturani de' toi paringerrangi ko masalah bombe. Pak de' gaga juturani si bombe-bombe. Makkunrai mi. Tapi Bunda, ya, apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Memutuskan tali silaturahmi itu alias bom. Iya ko mateki bunda, nangka mopa bombe tasalai. La yadkhulul jannah, kata Rasulullah. Jangankan masuk ke dalam surga, baunya surga kita tidak akan bisa cium, kata baginda Rasulullah. Apa ya? Ui. Ui. Niga engka ombe nangko ya kami mani jaring. Makanya tabe bunda besti, iya ko lisuki pole matasia, iya matu he. Tabe. Leppang memang naki okko bolana bombeta. Assalamualaikum. Nia ko je? Iya je budaya e. Mako je daya. Weh, besti to sedampa-dampa mata-maki baca sangadie. Wih, de to tama suruga. Weh, lisuko, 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 lisuko. Dewa dampa, oh, badi jo atiku daya lisuko. Ah, aga mana tu mumpu peddi tu. Iya ko pura naki mannia melo millau dampa na dena dampengiki. Alena mani puna urusan ko Puang Allah Taala. Di, Bu, di. Jadi, saja mau ki matu lepang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ya Bunda di. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa mate, tau koro-koroang mate, tau mega bombena mate, tuli mallaga bali bolana mate. Wih, tabe. Wattunna melo niakka loki buru'e. Ya wailaha, aina tazhabu biha, kata Rasulullah, mereka akan meminta kepada keluarganya, wena, palisuka na bolaku, palisuka na, palisuka, mitauka na, mitauka, palisuka. Kenapa? Sudah. Akhirnya? Hah? Palisuka na, palisuka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau majassi. Tau koro-koro. Mega bombe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, maka mari kita mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian itu. Jadi, ye, setengah 10 paja nih, di. Ayo, kada setengah 10, Dek. Iya, oke. Ditambahi cedde. Tabe, Bunda, Dek. Istrinya Pak Jumadi. Engka dua kasi nataya. Mboi tu anakna, mboi, mboi anakna. Genre anakna. Oh iya, tabe. Tabe silessureng. Iya, tabe he. Engka tellu, engka dua natajang alena almarhum Pak Jumadi. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Puang, ada poin kasi dosana kasi ambo'ku, Puang. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya taman-taman surgamu, ya Allah. Allah langsung kirimkan cahaya ke alam kuburnya Pak Jumadi. Makkedai Pak Jumadi, "Malaikat, ini cahaya dari mana? Mapa je nakua je terangna je kuburuku, malaikat? Mapa je nakua je loanna je kasi kuburuku yo nyewe?" Apa kata malaikat? Di, anakmu, bainemu, napasipulungengngi tau, naillo doangengngi iwenniwe, nakiringengngi Fatihah. Itulah sehingga malaikat diperintahkan oleh Allah untuk membawakan cahaya ke alam kuburmu. Alhamdulillah. 40 orang yang mendoakan orang yang sudah meninggal. 40 orang, Pak Ibu. Insya Allah, orang yang meninggal itu akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala selama 40 tahun. Satu kali mendoakan. Naegatta je pole, Pak Ibu. Sidang jamaah. Makanya tabe, Pak Ibu, tadi di anakta. Tadi di anakta budaya. Tapassikola agama itu anakta. Iyami tu anakta itu addi millau doangengngi sampai mamate pitu ijai nappa paja millau doang. Magella de kasinana. Macca mangaji nana te boli o paggenna. Iya. Jadi aja mota ciri anakta ko tuli maggengi engka paggengi. Oh, napoji maggengi. Yase otoe na. Cek, Misal, apa tabikin nak? Cuk, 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 cuk. Wah, macam ngaji. Iya, biccu tapi ya. Kelas berapa kina? Naik mi kelas 4. Masya Allah. Jadi tadi dia nata budaya tadi dia. Uang ke rumah kita kasih. Macam mau kerja mengaji lah. Bosan mi mata jadi mageng na sengapa toji tana ji ustaz cerita segala. Tanya nih dia nak kuita nak 10 menit mana nak atau mana lebih apa? Tadi dia nata bunda, tadi dia nata pak, nasaba magi. Iya mitu anata wedding millau doangengngi mate pitu ijae, nappa paja millau doangengngi tomatoanna. Dia kena kuah, dia kena kuah apa? Bonus. Tanggal 5 mokka aja. Jadi kado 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 kado. Alhamdulillah. Tadi dia nata. Oh besti. Oh besti. Aja taharap ladde lakkaitta melo millau doangengngi sampai mati. Yang akan mendoakan kita bunda, ya ko mate ki anak tami. Mate pi wijaya na papaja ki nello doangang. Iya ko lakkaitta mani bunda besti. Apalagi ko mate malolo mombi budaya. 2 bulan, 3 bulan mau di mopi terrio ko sujodo. Dia udah pasti rapi. Ya, Bu. Ada poin kasih dosana kasih baineku kasih, Bu. 5 bulan kemudian mau dijaji macam. 1 tahun kemudian mau dijaji bot. Tapi bunda, tapi bunda, kira-kira ko pura botting naello doang mopi atau de? Eh? Naello doang mopi kah? Jujur bawang ni, naello doang mopi kah? De. Baine barunna mani nala sara. Makanya yang kita tunggu doanya adalah anak tapa. Tadi dia anak tapa. Tadi dia anak tapa, tadi dia. Aja na to pare tabe Haji Bakri, de to gaseng Pak Bakri. Oh iya. Iyaro Haji Bakri ko sungguh minasa, Pak. Wah, tau heba iye. Nappa siminggu matena bainena botting. Bah, tau heba iye. Ilaoi yoko majelis taklim e. Assalamualaikum. Makkeda Haji Bakri, niga ciko ji? Iya je majelis taklim e, cappa batu he. Maga ko? Eh, Haji, melo majelo puraki makkeda welo muna nyawamu ji. Nappa siminggu katena kasi matena ji makkunrai lona ko botting. Makkeda Haji Bakri maga na tane to duimu. Waja. Makkedai majelis taklim e, "Eh, Ji, depa kasi namarekko tu kasi Aji makkunrai lona ko botting e. Nasaba de memang namarekko nasaba pabosiangi. Pabali-bali." Makkedai ro majelis taklim, "Aji, lo mapparingerangi, ki uparingerangi mi." Makkeda Aji Bakri, "Oh, melo mambo muparingerangi." Iya. Makkedai majelis taklim, "Eh, Aji, lo muna nyawamu, nappa kasi siminggu tu masi matena Aji makkunrai lona ko botting. Muparingerangi." Makkeda Aji Bakri, "Oh, melo ma muparingerangi. Aja na naiya mbo muparingerangi." Eh, maka tosi. Engka naro bali bolae lo muparingerangi. Maka tosi ro bali bolae, engka ro Aji Mamu e. Iyaro Aji Mamu depa namate bainena botting, iyaro lo muparingerangi. Iyaro Aji Bakri. Haji Mamu. Ne wale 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 ne. Ancanring ne kre. Ya apa nasengnge siminggu ni matena Haji makkunrai. Haji Mamu. Caritana Haji Bakri sungguh biasa. Eh, padi? Oh, besti. Jadi tadi dia nata. Ustaz, wah iya na itu Ustaz. Iya jero kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz. Wih, lo memang nangan-nangan ko berita sie. Di, biasa engka anak makkoro bunda di. Di nami lo mangkalinga ada. Weh, tabe bunda. Iya na tabawa rewa. Setiap pagi, kata Imam At-Tamimi, tabe, setiap pagi, tangkalinga bunda. Ayo. Setiap ele takatenniwi ulunna. Anakta. Ulunna. Ayo. Ulunna. Anakta. Ulunna. Anakta, ulunna anakta. Setiap ele katenni ulunna. Apa? Bapakna? Anakta? Anak. Budaya. Ulunna. Bacakangngi dua surah, tapala manengngi. Iya ne. Setiap pagi, tabacakangngi. Yang pertama surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Ya, ko de tapala surah Al-Qadar, inna anzalnahu. Silampe-lampe mo itu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul, lettu cappana. Di? Aja tosi tabacakangngi baja tau biana. Bismillah, inna anzalnahu, lettu cappana. Loko. Wah, tapa terrui besti. Di? Yang kedua, bacakan ki surah Al-Kautsar. Tapala mo ka surah Al-Kautsar? Ya ko de tapalai inna a'taina. Di, lettu cappana. Inna anzalnahu sibawa inna a'taina. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang mengamalkan ini setiap ele, Bunda Besti, takatenni ulunna anakta. Bacakan dua surah ini, insya Allah anak itu apa pun yang dicita-citakan akan dikabulkan oleh Allah. Insya Allah hatinya akan dilembutkan oleh Allah. Maringkalinga ada-ada tomatoa. Alhamdulillah. Ya tuana tu kutu mannasu, Bunda. Biasa mokki mamalkang ya? Biasa mo tamalkang ya? Al-Kautsar biasa mo? Iya, cuci beras. Tapi ko mabissa ki barra, Bunda, aja tagaru lo makkoe. Aja tagaru lo biu. De, aja tapakkoi. Tagaru lo tau. Pelan-pelan. Aja, aja, jangan, aja tapakkoi. Jangan. Ya morona e. Iya, sementara anu, tapi sementara tabissai, tabacakan. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli. Akkatellu. Tupasi. Ina tu biasa terlota engka naseng makkada, purani ga naseng mu apa? Missasar. Iya mitu isuro baca. Inna a'taina. Barang siapa yang membacakan surah ini, ya ko sementara mannasu, nigi-nigi manre itu tanasue akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Ayo. Ya ko pabiccikangi bapakna, bacakan inna a'taina. Rahasia iye. Okomi cappa batu ku pau iye. Aja tapau-pau saliweng ah. Makkutanai budaya, maka tosi nasa ko paccanringangi uranewe, Ustaz. Oh, Pak. Itambai ke, Pak? Tabe, he. Oi, Bu. Oh, Besti. Ustaz, oh, iya, iya, kasih lagi, Ustaz. Sisa gaga mana, Ustaz. Pergi pagi, pulang pagi, aga mana kasih na jamer, Ustaz. Tabe, Bunda. Iya, ko cau ni, di. Tuli mita, mita, mita. Tabe, iya ko tanga benni moto naki mala wejenne. Lalu kemudian massempajang hajjaki ruanrakang, ambil Al-Quran, bacaki surah Yasin. Ko purani tabaca surah Yasin, milo doang ni ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, Ta'ala ni taro-taromu, Puang Allah. Kacau ni. Alani taro-taromu, Puang, amin ya rabbal alamin. Masuna alai sipajja'na. Akkoro masukna ro. Tania makkada alai nyawana de. Puang, alai sipajja'na. Ai, masih latuji bapakna, latuji ustaz sama Pak Guru Saleh. De, alai sipajja'na. Padi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, mudah-mudahan tudang-tudatta iwenniwe engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiringangi paddoangeng lokko ri alena silessuretta, keluargata, tomatoatta, almarhum Pak Jumadi. Insyaallah, mudah-mudahan kasirellenganna ke addampeng sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Jumadi. Al-Fatihah.